Meydan dalğasında şiiriyet saifesi. Aqşam üstü ezan sesi canğıra, Dertlilerni Haq qatına çağıra. Ezan sesi minareden cayıla, Kökke çıqa, muñlı, yorğun bayıla. Çay qatında aqsaqallı qartbabay Titrek qolun salqın suvda uvalay. Derenlerden Allah sesi hoş kele, Aq mañlaylar cerge tiye, yüksele. Men ğaripmen, mecidim yoq kirecek, Mihrabına muñlı betim sürecek. Ezan sesi bu yaqlarğa kelalmay, Tatlı-tatlı qulağıma tiyalmay. Aqsaqallı qomşu Mazin yaşaymı? Kene Allah dep sözüni başlaymı? Allah dese eşitkenler bolamı? Tañrım qutar dep camisi tolamı? Yoqsam kene bir-birini qarğaylar? Bir-birini caqtırmaq içün cılaylar, Özün taşlap, ğarip yurtqa sarılğan, Barmı, yurtum dep sesçigi qarılğan? Haq degende ne duyasız curt içün, Curt kemirgen bir qaç melun qurt içün? Ezan sesi bu yaqlarğa kelalmay, Tatlı-tatlı. Qulağıma tiyalmay. Ep camiler şay qapanmay bir gece, Qart maziller ölmez burun gizlice Cıyılışıñız ezan sesin qaçırmay, Günahıñıznı salğırdayın taşırmay. Qol köterip aq yürekmen köklerge, Başıñıznı yalmay qoyıp sert yerge, Haq qatında yurt sağlığın tileñiz, Özüñizge yahşı ölüm isteñiz. Ezan sesi bu yaqlarğa kelalmay, Tatlı-tatlı yüregime tiyalmay. Bekir Çoban-zade.